Hello ba em Sương, mai sao có nó mai mai dal xong rồi có mai sao mình cứ rồi dal xong rồi nó sẽ sụt giặc comment khai đi ba em Sương mai sao tung mình cứ rồi dal xong rồi
Hello ani khapangni tibar sarang mai jago muikoroi gorib jamung dal songoi mosor sugoi mai jago gorib jamung sajago borok mui mannani ai dal songoi mosor sugoi jakole tamahin tahin tahin ke teke tahin Mai mai là tamai lagi khapangni tibar sarok ani channel no first channel o katal hingkai ba like subscribe share comment khaidi like subscribe share khainani tapalok di nongni support bai se ang channel video salamnani ba jekunu khainani ang sahos mannai nongni support bai no ano support khaiyakhai video salamnaro ang sahos kwrwing tongo aboni bagoi kisa ano support khaijadi ani channel no ani khapangni tipar sarokno ang onek khe ang birat hambai marogo no ani channel no support khaimani bagoi ang tangmai chai tongo muikoroi ani ai
दाल संगै माइजागो kai to gorib borok tamui manna ba samai ke mui tongo samai ke mui koroi ke chai tongphale aban bai no ang kaisa ni khaponi tipar sarno asagoi channel kaisa khulungmani abo nok support khaike je khaijaknai khaya hingkai to aro soba khaina tong aro borok to kokborok bo saya kokborok bo bujiya chwng kokborok sanai bai sanaise support khailainya nango subalaina nango kokborok saya rok ba ani channel no nabo naigalak ani video no nabo naigalak support bo khaigalak chwng kokborok sanai bai sanaise subalaina nango support khailainya nango channel no kaisa bai kaisa like subscribe comment khaidi hingkai nongni channel tongkha hingkai nongni channel no bang like subscribe comment khainai joto chwng chubajalai nani se nango nongni channel tongo hingkha nong channel no bang like subscribe comment khainai joto uboni ubo kaisa ni kaisa chubalai se samung no khaina nango chong rang puja se chini tipra sarok rang puja se hazar hazar chubalaio rang puja chubalai me phangchung channel ni bising tipung channel dipung like subscribe comment khai chung chubajalai mano support khailai mano channel no ani channel no support khaimani bakai ang khapangni tipra sarno birat birat khe hambai marogo ang jekono video no ang sabo ani tipra sarno ang hambai marogo hinui
Baba, nung mai sabay ako. Sadong ni konggoray manoy. Aydang kusugoy. Korang-korang kosalay tong ha. Berkawati ni konggoray mano. Sadong ni konggoray mano. Haydi baba no. Baba kok sabay gara fai. Tete. Batal tiga pin tete sa. Takulo si tete takulo. Asa para bukok. Ini sini baba. Tete sa. Hai hin baba. Hai hin. Ya tete. Hai. Hai. Sani mama barang ada. Bukan sani Hai, ha. tunggu tiba. Mana kamu? Video ko niya dun. Tami ba may chaka baba no sai khanar lai. Tami ba may chaka. Dal ba may chago hinsa. Dal ba may chago hinsa. Mama. Mama tu nak gaya. Dal ba may chago hinsa baba. Tunggu di. Apa ya? Oh ani. Ya maya kita. Ha. Dal ba may chaka pi hinsa. Baba Ini ni. yakong baba yakong. Video mana? Yakong. Beli orang heyuro kanya beli. Oi. TV ya. Oi, hari ni baca. Ya, Tahan nak jam. Tar mana? Nak jam. Ah. Nah. 이걸 가자치야. 이거 가이바이로 나이나. Hai baba yang khoai. Irang. 그걸 너 티야. 그래. Hai.